Tu zingsang, ko India lam a ding a zingsang hi lai in ah, hih ci bang a, Pasian hehpihna tawh hun hoih hun pha ngah in ah, ZPCC Fundraising Committee te vaihawm siamna tawh tuni hun tangkha om ka hih manin ah, a masa penpen in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu puak hangin, a banah ZPCC Fundraising Committee ten deihsakna hong piakna tungah zong nakpi takin lungdam thu puak ing. In ah, kei pen, hong theisa zong om ding, hong thei nai lo zong om kha ding ahihna hi, neu khat kong kigen pak ding a. Ka min tawn pen Cing Ngaih Don in ah, Cing Bawi ci-in zong kisam in, Nu Don ciang sam pawl zong om in ah, 2017 a pat in ah hi Zomi Mothers Association ko India numeite kipawlkhopna a na pang to in ah, 2020 a pat in ah nungkum 2024 October kha tan President hihna na len to in ah, hih theih khamkham in ah Zomi numeite in bangci bang a na sem thei, i nam i gam a ding a bangtan a pan kila thei hiam cih veina tawh, nam le gam veina tawh, Zomi Zogam veina tawh, hih theih bangbang a na na sem, bangtan hiam na na sem to hing cih tan kong gen ding a, Zomite pen, ken thupi sa mahmah ing. Ngeina le tawndan kician a nei Zomite i hi a. Tua bek tham lo in ah, i Zomi nampi kikhaikhopna, i Zomi nampi lan ci ding a, i Zomi flag nangawn kilawm mahmah nei in a khiatna nei, a khiatna nei taka kibawl tua nuai ah, tua nangawn kinei hi in ah, mun teng gam teng ah, i leitung buppi ah, i Pasian in ah hong koih kawikawi in ah, a diak in ah Kawlgam haksatna hang in ah, leitung mun kiu li teng ah Zomite ki-om kawikawi in ah, mun teng gam teng ah Topa in hong koih hi. Tua pen Pasian in bang a deihna hiam, haksatna pat in ah Topa in hih tan hong tunna pen bang a deihna hiam cih zong ngaihtuah huai khat sa ing. Tua ciangin ah hih i Zomi vai ah hih unity, hih ZPCC fundraising ka na en zelzel a, ka na ngai zelzel a, unity, pankhopna, kipumkhatna, kithutuakna, kikhat a dingkhop ding a thupi dan pen kihahgen mahmah in ah, hih ko hih lam a omte, India omte in zong nakpi takin ah hua kilunggulh in ah, i kam a kigen, a bang ci dia, a kampau khempeuh in ah, kithutuak nga hi, unity, pumkhat hihna, pankhop nga hi cih pen nakpi takin ah kigen a. A diakin ah tu mai in ah i Siamah Lulun, Zomi Women Power President in a genna ZPCC fundraising na ka na ngai a, nakpi takin veina lianpi tawh na a gen pen ka na ngaih ciangin ah, thupi sa mahmah ing, lungsim hong sukha mahmah. In ah ken bel hih unity vai pen saupi zong gen nawn kei ning in ah, a poimawh, a masa pen a Zomite a ding a poimawh masa pen hi. Kithutuakna, dinkhop theihna, pankhop theihna pen poimawh masa pen hi. Kei ngaihsutna panin ah, kei numei ngaihsutna ci leng, hong nungkik thak lehang, hong nungkik thak pak leng, numeite pen ci ni, i Zomi khangthu ni pi le pute hun lai a patin ah narrative khat a pai khat a dik lo khat om in ah, numeite pen, i pi pute hun lai in ah numeite sang bang a na kah kha lo, pasalte bek sang na kahsak, ahih kei leh numeite pen inn nasem di bek a a na koih, tua ahih kei leh zong, bang a, numei pen kithupi sim khol lo e, tua dan khawng a a na kikhangkhia, i nam minamte hihna hi. Tu ciangin ah Pasian hehpihna tawh numeite zong dingkhia thei ta, panla thei ta i hihna hi, i khangto, Zomi numeite zong khangto mahmah hi hang cih pen hong gen, hong lai zep zual ning in ah. Unity thu vai ah tuna ka gensa mah bangin ah, ZPCC fundraising na ah zong tampi tak thugen om ta, tua teng sungah zong kithutuakna mah, kipumkhatna mah poimawh, poimawh dan gen cih taka kigen hi in ah, a diakdiak in ah dena ka cihsa mah bangin ah, Siamah Lulun, ZWP a President a genna bang kician mahmah, siang mahmah ka sa, gen sau zong om ka sa nawn kei a. Ka ngaihsut sut ciangin ah hih kei na tuahkhakna pan khawng in ah neu khat khat kong share, kong genkhia ding a. Kipumkhatna, kithutuakna cih pen i haksat taktak, i thuak ciangin ah hong piangkhia hi cih pen ken hi Manipur conflict hi Meitei gal a patin ah ka na mukhia. Zomi numeite, nupite nasepna ah ko zong nakpi takah gal le sa mun ah taikhia ka hihna uh ahi. Hong gam hong buai taktak Meiteite in gam hong luh uh. Ei Zomite, ei zong in ah, ei singtang mite ci ni, ei Zomite kia zong hi lo, hi Manipur gam a teng te unau Kukite hi in ah, unau Hmarte hi in ah, Mizote hi ta leh kuamah hawi hong ngei lo in a sawhkhak tan uh, inn le lo hal in tuahkhak teng kap lum in cih bang a nakpi takah gal hong kituah ciangin ah gen tam ngai het lo in thakhat in ah kithutuakna hong om a, Lamka khua sungah, Manipur gamah diakin ah phai a tengte zong galtai ni cih hong om vengvung in ah kituak ni, kipumkhat ni cih zong gen ngai nawn lo in ah thakhat a kithutuak hi mai. A Zomite kia zong hi lo, hi takah i sanggam u le nau namdangte ci ni, tuate tawh zong kithutuak in ah kipangkhawm pah in nakpi takah na kisemkhawm hi ve aw. Tua pen ka ngaihsut thak ciangin ah kipumkhatna kideih mah, kithutuakna kideih mah. Tua pen kithutuak taktakna dia pen thuak zo taktak nai lo lai i hi diam, i thutuak theih kei uh leh. A poimawh hun ciangin ah a lo thei lo in ah kithutuak ni, dingkhawm ni cih ngai lo in ah i tutna mun pan ah kidingkhia vek a kipangkhawm vek hi. Haksatna tuak tuak ciangin ah cih pen ken ka na muh khiak hi in ah. A genteh ding khat hong gen leng, ZMA ten pen bang a hi Kangvai pen front line hi in ah. Tua takah gal kidona hi gamgi bulpi ahihna tawh i Zomipih, i unau Vaipheite tampi tak tenna zong hi in ah. Tua takah hi i bang a gal, a front line ci ciangin a gal mun ci mai ni, Meiteite tawh ki border na ahihna tawh, tua takah hi duty in ah i nam sepaihte, tua banah i Zogam salphate, i Zogam tangvalte banah volunteers tuamtuamte tampi tak omkhawm in ah, i gal, thau hong gin ah, drone khawng a bom hong kikhiak a, thau gin ciangin ah, i bang a reinforcement taisuk lai in ah, tua ci ciangin mi tam mah thei mahmah Kangvai ah pen, tua manin ah an huante Kangvai khua nupite zong gim mahmah, tawl mahmah ta ahih manin ah amau zong village authority te bang, ahih kei leh Kangvai ah YVA te khawng ngetna hangin ah, ZMA in zong an huan ding numei nupite sawl kisam ahi, poimawh ahi, kul ahi cih kingaihtuah in ah, manlang takin ah thu ka zakzak un ah kisam khawm pak in ah, letterhead ah lai gelh in ah, veng tengah, veng 50 val ci ni, khua 50 val ci ni, tua teng kipia in ah kihawm in ah, i hih galphual mun ah i tangvalte, i Zogam tangvalte, i Zogam salphate, ahih kei leh i volunteer te pen an huansak kisam hi. A khua le tuite, mi a galtai khia lo omte in an huan un ah gim mahmah ta ciang tuate khel kisam hi. Numeite in pan i lak kul ta hi in ah pangkhawm ni, kithuah ni, i pangkhawm ni in ah an huansak ding in ah cin vengveng in ah, vengveng ah cialna kipia in ah, thupi mahmah, lamet sangin zong thupi zaw min a poimawh dan hong thei ta. I buai taktak ciangin pen numei zong kimawk tut thei nawn lo, numei naupang zong kiom hithiat thei nawn lo ahihna hi. Hoih takin ah va kuan ci mai ni, veng tengah khua teng van kuan in ah, a bulpatna pen ZMA in an va kihuan masa in, zan khat va kigiak in an kihuan in, i tua khit ciang a zing ciang in ah kipan to zel in, a sitna pen ZMA in kinei zel in, tua dan a kihihna khua teng lai kihawm vek in ah, kitheisak in ah, kizasak in ah, thumang mahmah, hehpihna tawh hong pai un bang hiam cih zong kul lo, va thumthum zong kul lo, kituak taka thakhat a sem khawm thei hi mai. Amau zong hong kuan diamdiam un, i veng khat ah i an huan ding, meh huan ding, zan khuavak a thau a ging leh zong, thau vui thau tang, thau ging nuai ah, thau vui thau tang nuai ah zan khuavak a i a reinforcement paisuk, a huh ding paisuk teng tawh an pen zan khuavak a huan uh hi mai, huan un, a min masasa ne un, kuan suk zel, kilaih zel un a ci bangin ah na kisem to in ah round nih sung kipai hi. Round khat, khua khat ci ni, veng khat hong pai khit ciangin ah, kha khat valval hong lai in ah, tua khit ciang second round pen ahih leh a thupi mahmah pen, second round pen ahih leh zan khat giak ding a numeite, nupite kikuan pen a second round ah pen zan khat pen tom lua hi. I kisak vang nak leh zan nih tan hi hen. cihna ngetna hong leh pai zawh ahih manin ah zan nih tan ding kibawl nawn a, zan nih, sun nih le zan nih giak in ah nupite in veng teng Lamka khua sungah ci ni, Lamka khua sungah ei Zomi lamte makaihna in ah, Zomi numeite makaihna in ah, ZMA te makaihna in ah ci ni, tua teng tawh an huan ding in ah kikuan, kuan ngiatngiat in ah, a second round ah pen zan nih, sun nih le zan nih tha pia ngiat, hun pia ngiat in ah kikuan hi. Tua bek tham lo in ah pasalte in zong ngai poimawh in ah, nupite bang pasalte tawh kuan khawm, ahih kei leh veng sung makaite bangin makaih in ah kuan khawm in ah, hoih takin ah galkapte ding an huansak in ah cin aw ki-om a. Khat veivei ciangin ah thau a nak gin luan mahmah ciangin ah kei bang patau in ah phone ka bawl zel a, na lauthawng lua uh hiam, na dipkhua lua uh hiam, bang hiam ahih leh kong kheng ding uh hiam, bang i cih diam, mihing i dam theihna zong kibang lo ahih ciangin ah thauvui thautang nuai ah lau lua bang i om khak leh cih khawng in ah ka hopih ciangin ah lau zenzen lo e, i tate, i naute, i volunteers te, i Zogam tangvalte, i Zogam salphate galmun ah ding a thauvui thautang nuai ah amau ding uh a, ei hi tak ah amau an huansak dia in a om theih pen kihampha lua hi. Kip lungdam lua ka hi uh, khek ngai lo. Thau zan khuavak a gin a, thau a gin semsem leh nute hoih tak a amau a ding a nek le tak bawlsak dia kisak se, kisak nakpi tak a kisak, hahpan semsem pen poimawh hi in, lunghimawh ken, hoih tak a zan hak zen a, a poimawh ding an huan ding, nek le tak ding ka hih theih sun uh bawl ding ka hi uh cih tan ah hong om in ah kithutuak mahmah, kithutuak mahmah in ah om in ah, tua bek tham lo in ah a pai tengin vok bang a pum a pua, bawng bang a pum a pua, antang bang a bek a pua, sathau bang, cikum bawngnawi bang ahih kei leh a kisam ding meh huan ding teng nangawn zong veng khat a pai nak leh nek le tak ding pua den uh, sa zong pua den uh in ah, lim takin ah, nasia takin ah, kituak takin ah numeite in na kisem khawm hi. Tu hi Manipur buaina ah maw, bang a, conflict vai ah hi. Tua pen ka ngaihsutna khat ah hong pawt khat pen unity cih pen deih mah hang, mi khempeuh in kilem kituak ding ki-ut. Tua ciangin ah Zomite diakdiak, lehlam ah Pasian in thupha hi zah tak hong pia napi in ah, i kilem i kituah theih lohna uh zong a kiu a kiu ah, a lang a lang ah, a koi a koi ah om kawikawi in, tua pen khat veivei ka ngaihtuah ciangin ah, bang a, haksatna kithuak taktak zo nai lo ahi ta maw cih khat bang ka ngaihsutna hong piang kha ahih manin ah hih teng example a kong gen, a gentehna kong gen hi in cin. Tua khit ciangin ah a nihna hi, bang a hi, sapte, sappau a gen leng perseverance cih tawh empathy kici hi thupi ka sa mahmah a. Ken hi empathy cih ciangin ah mi kua hiam khat, bang a, theihsiamna, mi feeling theihsiamna, ama dinmun ah ding kei ding hi ta leng bang ka ci tuah dih aw cih theihsiamna pen numeite in kinei hi. Khat gen ta ding, hong gen ta leng, misi bagal in nupite pen, ei Zomi numeite ci le hang, numeite pen a tangpi ah inn si kigal ciangin ah inn sungah kitu deuh in, a luangphung ah kitu in, inn sungah kitu deuh ahihna hi. Misi bang i gal ciangin ah kei, bang a, ta dawng lai khat si bang om ta leh, kei ta bang hi ta leh bang ci-in ka thuak dih aw, bang zah takin a na dia cih pen, a nau, i sigal pen ei ta bang a koih thei in ah, i mittui zong luang thei. Ahih kei leh, bang a, sanggamte khat si hia, ahih kei leh bang a, innkuanpihte khat si zong a kiangah tu i va tut nai tawh a kah tam nuah khawng uh, ahih kei leh bang hiam khawng, haksatna, didan a maban uh a di khawng, cih khawng ngaihtuah thei in, a pan sihsan hi mai hia, a tate tagah di hia, cih khawng ngaihtuah in, i tanau nai lua zong hi khol lo khat, si va gal kha, si va galna zong numeite pen i mittui khawng luangluang thei in, amau dinmun a kikoih thei i numeite kihi hi. Tua pen pasalte tawh i kibat lohna ci ni. Pasalte pen in mi hehpih mahmah in ah, lainat mahmah leu zong mawk a mittui khawng luang lo leh mawk a genkhia lo in ah, en bel hong hehpih lua ing, hong khasiat lua ing, hong thuakpih lua ing kici in ah, kici ngaungau thei in ah, a feeling uh, amau feeling di pen en ki-share thei, ki bang a, kitheihsiampih in ah tua pen, kipuaknatpih mahmah in tua pen hoih taka en kigensiam thei banah amau dinmuna ding banga kikoih inah a poimawh huna banga bangci dinga kei ama dinmuna ding hita leng bang ka ci daw cih tanah ngaihsutna kinei thei numeite kihi hi. Sigal in theih ngei lo khatpih zong baka kha leng zong a dinmun uh a si a tangthu kong gen ciang bangah ina khasia lua in i tutmunah zong aw kei bang hita leng bang ka ci tam maw cih ngaihtuahna tawh zong i mittui khong a taktak thei numeite kihi hi. Tua pen pasal tawh i kibat lohna khat ken kong gen nutna khat hi in cin tua ahi tawh kituak inah i Zomi i Zogam vai a ding inah hoih tak inah hih pen ka vei mahmah zong ahi a, a diak inah hih taka hih ana en khate, hih holimna ana en khate tengteng numeite in bang kingaihsun thak ni cih hi kong gen ut a. Tua dan mah inah mi ama dinmuna ding hita leng cia kingaihsut theih mah bang inah i nam vai-ah, i Zomi vai-ah, i Zogam vai-ah, a diak inah i Zogam salphate, i Zogam tangvalte, ka tapa Zogam tangval ah, i Zogam salpha ah, i nam sepaih ah ci ni, i Zogam sepaih ah, i Zogam galkap ah pang bang hita leh ci-in nute in ngaihtuahna ah tuni inah koih thei leng cih ka deih mahmah a. Kei ka hih leh ka ZMA sep sung bangin zong i ci mai ning, gal le sa nuai-ah a kisap leh ka lawmte tawh, ka seppih teng tawh thau ginna lamlamah, hih lamah thau kikapna mei cih leh kintakinah i banga i Zogam galkapte a di maw, i volunteer te a di maw, a ne ka dawn diu, thatawl ding, zankhuavak a galkap ding uh ahih cianginah Kawl lamah white light khawng kicia, bang energy a tha om theihna di khawng white light khawng tawisukinah, tua ahih kei leh banga nahtang khawng, ahih kei leh tua sha kicihte khawng zankhuavak a zan hak kha leu a gim a tawl lua loh ding cinah a omna munmunah, galkapte omna munmunah, front line ah gal le sa lak mah a kitaisukinah zankhuavak a galkap thei, zankhuavak a ihmu lo ding uh ahih cianginah banga hih theih nuten a nek theih di bek uh, a thahahna di bek uh va pia ni cinah kidiang sukinah sun le zan om loinah galphual ah kilut thei hi, kilut suk hi. Numeite pen kimawk tut lo ci ni, tu gal pen ah pen nakpi takinah theih tawm sana pan kila in a liam a bai, a kikap liam kha om hia, bom in a suk kha om hia om leh kintak a amau zong pua lut un, ko numeite in pen first aid theih dandan first aid bawl mengmeng in a liamna ma khawng hah siangin, ahih kei leh tetanus khawng kap in tua kici ambulance ah pua to in za to in puak tung cih bang, ahih kei leh a kisapna bangbang uh Zogam galkapte in a gal munah a poimawh ko hih theih ciang nikten puansilh ahi zonginah, ahih kei leh banga a nek a tak diu ahi zonginah a kisam bangbang nute in nakpi in kihanciam ngiat inah gamdanga omte, USA a ZBCM te kiang banga zong huhna kingen, Australia gama, Australia om te kiang banga zong huhna kingen, Malaysia te kiang mun tuamtuam ah kihuhna kingen in, a India gam sungah zong Bangalore a te, Delhi a te cih khawng zong kiangah huhna kingen in, numeite in Zomi nupite in pen nakpi takinah theih tawpsah inah na na kisem hi. Tua pen bang hanga hih tana kisem hiam cih cianginah pasal in a hih, pasal hih theih tan zong om in, numei in i hih dia kilawm tan le ei hih theih tan zong an om hi. Nu hihna hi pen tua tawh tua munah i nam i gam a dinga, i Zomi i Zogam a dinga gal matawnga na dingte, i Zogam galkapte pen ta banga ena, ka tate thuakna, tate haksa taka zan khuavaka ihmu lo a, kua hing ding maw, si ding maw cih zong thei lo a, galkap ahihna uh ah nute bang hih thei cih pen lungsima kivei, lungsima kinei ahih manin tua maninah thauvui thautang nuai zong kidiang lut hi. Tua mah banginah ko ka na hi cih unah ka hih hoih mahmah uh e, ahih kei leh hih ci bangin pan ka na la un cia ka kisialna ka gen hi zaw lo inah, dina kong gen zual, empathy cia kong gen zual pen ama dinmunah kei ding hi leng bangzah takinah ka banga ka feel thei de aw cih kei leh mi feeling khat, mi thuakna khat a theihsiampih mahmah numeite i hihna hi tuninah a thaka kong nget nuam ahih leh i Zogam galkapte i nam sepaihte, i salphate, a te pen ta etin en in ah, ka tapa hua takah galkap a ding in ah, ka tapa gamgi bulah, front line ah, ahih kei leh gamgi bulah galte tawh kikap tuah dia ding pen, tua i Zogam galkapte ding pen i ta bangin ah ngaihsun in ah, ka tapa hua ding ahi, ka tapa pen Zogam lak kik nading in ah a nuntakna kham in ah lutang phal in ah hua takah ding ahi cih pen ngaihsutna nei thei leng, tua in nakpi takin ah, banga itna le amaute theihsiamna hong pia ding hi cih pen ken ka kong share nop le kong genkhiak nop khat hi in ah. Tua ciangin ah bangci ding a, haksa ta leh tawpsan lo, banga give up lo cih pen hua zong neih kul mahmah sa ing. A hangin pen a nop hun bek a Zomi it, ahih kei leh a nop hun bek a Zogam it cihte hi lo in ah, haksatna i tuak ciangin ah it semsem kul, tawpsan mai theih loh. Tua ciangin ah a diakin ah hih ZPCC fundraising tungtawn ahi zongin ah, fundraising bawl tuamtuamte a patin zong tampi zong a na thawh kha ta mai thei, tampi zong a na pia khin ta mai thei. Ahi hangin ah hunsak ta ni ei, khawl ta ni ei cih theih mawk lo, i gal zo nai lo i hihna maw, i gam la kik nai lo, la kik zo nai lo hihna a pen hih tan a hun ta cih theih mawk lo hihna hi. Give up nai lo ding, haksa sim ta leh zong, haksa mahmah sim kian ta leh zong, ahih kei leh khat le khat ki-it lah kha sim phial ta leh hang zong, i maban ah i sep ding pen sah lai, gal zo nai lo, i Zogam la kik zo nai lo hihna pen give up theih mawk nai lo, tawpsan theih mawk nai lo ahihna hi, pan teitei lai ngai sa ing. Tua ciangin ah kituak lo, khat le khat kiselsel cih pen zong, ken ka kei ngaihsutna panin ah bangci ding a, a Zomi, a Zogam it lo vekin ah kineisak vek, i a vek mah hi, it lua in ah vei lo ciat, i Zogam pen humut ciat, vei lo ciat i hihna hi khat veivei. I vei lua ciangin ah, i it lua ciang, i awlmawh lua ciangin ah kimawhsakna om thei hi. Kimawhsakna om thei, hici zaw deuh leh, muaci zaw deuh leh, hici zaw deuh, hici zaw deuh in ah vaihawm leng, ahih kei leh hici bangin ah hong pai zaw deuh leh hong dik zaw deuh dih hi ve aw, tua ci zaw deuh leh hong man zaw dih hi ve aw cih pen i vei lua ciangin ah, i awlmawh lua ciangin ah tua khat le khat kihawmthawhna pen om thei hi. Om thei, om thei tham mah hi. In ah i makaite zong va mawhsak kha thei maw? Makaite khat zong va mawhsak kha thei hi hang. A na hua ci zaw deuh leh cih pen numeite diakdiak pen, bangci ding a, mi na pen i zawh loh dipi khawng zong cia kigen zauzau thei mawk khat a ki-om in ah, tua pen i mizia khat zong a nei kha thei. In ah a genteh le in ah khat, tu khat hong gen zual leng, movie khawng i en a, hei ke movie khawng i en a, hua taka a movie a actress, a actor ci mai ni, a limcing pen kung fu siam mahmah, kilai khawng siam mahmah khawng a om in ah, hua pen i et ciang i lungsim pia lua ciang i pawtkhiak ciang bang a, ei zong kung fu siam pah di, kua hiam khat in hong co kha, hong to kha bang hi leh, bang a va gawp thei di, zo gawp thei di zah dong a i lungsim hong zo ci a neuh khat om. Tua khit ciangin ah football pek bang va en in ah, naksia hua lam a pek ve, a kimawl thei het lo, a pek thei het lo khat in zong mi va en in ah, hua lam, hua lam, hua pass ve, a kin hici lam a pek phei ve cih khawng in ah, mi bang a football pekte bang va kihawmthawh kha thei maw? A pek thei zong kihi het lo napi in ah, i cia, i va et cia, i awlmawh luat, i gup luat man a, a players te, i na hut deuhte bang i gup luat man a, a galpat bang a na kiko in, hua pass ve, a kile direct in a goal lam a shoot to ve khawng cia kipau kha maw? Tua dan pian mah in ah, tua bang hang a kipau kha hiam cih leh football et ciang ah, i gup lam tin a zawh dih deih luat man in ah, i tutna mun, etna mun pan a pek, football pek siam kei lehang zong, cia i na muhna pat a en, hua ci in ah na kici thei hi. Tua mah bangin ah na pen en a mun a i din ciangin ah, na i sep ciangin ah makai hihna pen za baih lo hi. In ah na baih lo ka cih ciangin ah, mi a dik i gensak pen nuam in ah, in ah a a mun a football va pek lian leng i mah yang ang pai zong pek thei lo di pi khat pen in a pek dan uh bang a gal pat a va kihilh thei cih mah bangin ah a mun a i din hial ciangin ah khat veivei baihlam lo maw? Khawlsan mai, tawpsan mai, uthuai bang zong tam veipi om mah hi. Mihing i hih ciangin ah. Tua pen bang hanga tua bang hong kici hiam cih ciangin ah, a Zomi makaite dem ahih kei leh, i nam, i Zogam galkapte dem zong hi pak in zong koih kengken tu ciang ciangin ah tua pen awlmawh lua, i Zogam bei lua, i Zomi it lua, i Zogam pen i bei lua mahmah, it lua mahmah hi bang gal i tuak ciangin ah hong kizawhthaw thu tawh Pasian hong piaksa i Zogam pen min hong laksak in ah, hih zahtak a hong bawl ciang un ah vei lua, i ciat i omna mun ciat ah na kisa ciat kivei lua ciat ahih na in ah awlmawh lua, i awlmawh luat hang, i awlmawh khak lua ciang in ah kihawmthawhna pen manlang a hong piang thei hi, hih pen. Tua ahihna pen a bangteng a bangteng hi na, kei deihna ah, Zomi nute in a diakin ah kong nget tu, tuni in ah ahih leh khat le khat pen i Zogam it lua, i Zomi bei lua i hihna pen kihawmthawh kha mah kha ni. Kihawmthawh kha om in, hih ci om hi cih zong saupi kei bel a thei hi tuan keng. Kei pen banga social media khawng zong lunglut khol lo ka hihna hi, bang thu piang hiam zong thei mel khol lo ka hi a. Ahi hangin ah i ci bang khawng om kha ka hi leh kitheisiam tuah ni. Awlmawh lua mahmah in, i Zogam vei lua in, i Zogam it lua in, i Zomi vei lua in, tua ciangah i nam set galkapte, i nampi galkapte, i Zogam galkapte zong it lua in, bangci ding a, a hoih semsem ding uh deih lua kha in ah tua pen awlmawh luat man a, vei luat man a, it luat man a, hawmthawh kha, hawmthawh kha in ah, banga va ki-ip lah kha zong hi thei hi. Tua pen ken, kei ngaihsutna pen tua kipat in ah kingaihsun thak ni. A it lo om kei hang, Zogam it vek hang, Zomi it vek hang. I purpose zong kibang vek hi. Zomi a ding, Zogam a ding mah hi. Ahi hangin ah i kihuama, i kimawhsak khak hi zong, banga thuak kei kai ni. Mi hong dem khak zong thuak kei kai ni. In ah ama din mun ah ding hi leng, thuak kei kai ni. Tua ciangin ah, bangci dia, give up mawk lo di, tawpsan mawk kei ni. En i tawpsan mawk a, i khawlsan mawk le pen na saupi hong piang lo ding om kha dingin, nidang ciangin ah kisikna khat zong om thei zaw ding hi cih pen gensiam lo pipi a ka lungsim a ka veidan le ka ngaihdan kong genkhiak hi nawn in cin. Tua banah tun, cini, i nam makaite i cih zong, nam makaite i cih zong a kuakua pen ken bel kei perception ah, kei muhna le kei theihna pan ah hi makai kici pen Pasian teel hi. Mi tengteng sep theih makai zong hi zenzen lo in, mihing pen i pil le siamna hang bek tawh zong na teng khoih thei hi mawk lo, i talent, i hih theih lam na om in, i makai za pen mi teng let theih zong hi mawk lo, a pil man, a siam man, ahih kei leh laisiam mahmah amah pen i pil mahmah i ciang ah makaisak ni cih mawk theih loh khat om hi. Makai ding pen, Zomi makai ding a diakin ah ei sungah ei nam makai ding ahi zongin ah, tua ahih kei leh hi i political leader dite khawng ahi zongin ah, tua pen na khat peuhpeuh pen Pasian in pha a sak khat om hi. Pasian in a na belsek ci ni, a na banga leadership a na piak hi mimmi pen om hi na hi. Makaite pen, ken ka muhna pen makaite pen Pasian in makai pen Pasian hong piak hi. Pasian seh hi makai pen. Makai siam ding zong deih hang. Makai hong siam photphot uh hen, makaite siam uh hen, a nungzuite kiman lua hi cih pen ko hi, ko India gam sungah, a diakin ah Manipur gam sungah hi pen kiza tam mahmah hi. Makai siam ding zong kisam mah, tua kawmkawm in nungzuih siam pen ken kisam sa mahmah ing. Makai kia lam en in ah, a nungzuite i bang nungzuih a cih zong kivel thak huai sa ing ken. Tua pen kingaihtuah huai sa ing, a thakthak in ah. I makaite zong mihing khat hi sam uh a, mi teng pen kuamah perfect hi lo. I mawhna kisui leng, kei zong ka mawhna tampi om, ka dik khit lohna tampi om, kampau ah zong kikhial thei, upaten kam sungah lei le ha zong kipet thei hi ven cih bangin ah kampau zong kikhial thei, innsung nangawn ah zong kuamah kilem den lo, kisial thei, kitawng thei. Tua bek tham lo in ah makaite pen a mawhpuakna uh lian mahmah, a lungngaihna uh tawh, a ngaihsutna uh sa mahmah kawmkal ah na pen a dik ngen a zong hi thei lo kha thei. Hih khial zong om thei. Tua kikal ah hi amau zong mihing ahihna pen perfect lo hi, mihing ahihna kihih khial thei mah hi cih pen theisiam mahmah leng cih pen deih ing. Makai siam, makai pil, makai muanhuai, makai hoih i kisap zahzah un ah, a poimawh zahzah in ah ci ni, nungzui muanhuai, nungzui hoih, a follower maw, supporter hoih, a follower hoih, supporter hoih, muanhuai mahmah zong ei lampangah kisam hi hang cih pen zong gen uh ting. Tuna a gentehna dingin ah i Zogam galkapte mah i vei ahih ciangin ah, i Zogam lakna dingin ah i Zogam galkapte mah kisam ahihna amau pen gen lawk lo thei lo hi hang. Ken pen a gen, tuna a masa pen ah amau thu ah ka gen ut pen hi leh, amau kipiakna pen a thakin ngaihsun thak leng. Ei hi takah tha le zunga pang theite pang ni, thungetna pang theite pang ni, sum le pai-a pang theite pang ni, i hih theihna ciatah pang ni, tha, bangah a motivate thei, a tha pia thei, tha ngah, bangah a encourage thei, a motivate thei, a tha pia thei ci ni. Tua dana a pang theite zong pang ni. Tua kawmkawm in ah en vengveng in ah ngaihsun vengveng leng. Passing out parade khawng a neih ciang un ah, i sekpi a neih lai khawng ahih kei leh a tuamtuam ah sialbung ah cih khawng ah zong kei zong na tel kawikawi ing. Numei khat ka hih hangin ah nam sepaihte, nam galkapte vai ah pen awlmawhna tawh ahi zongin ah, numei khat dingin ah va gamlek mahmah veve, va tai kawikawi, va tung kawikawi kha ing. Makaite tawh va hawhkhawm in ah i muh ciangin pen khasiathuai mahmah sam hi. A tung lai bangin ah dan in zong a phal loh ci mai ni, a siangsiangin ci ni, kum cing lopi khat zong om kha hi, hi hang. A kipiakkhiatna uh, a kiciamna pen uh i zak ciangin ah, a thu a i muh leh a gal a pat a i zak tawh kibang lo in ah, ka sunga sisan nung a luan laiteng, ka minam Zomi le Zogam a dingin ah ka muanhuai ding hi, ci-in ah nakpi in ah Lai Siangtho a khut ah nem in ah hong kiciam ngiatngiat uh i muh ciangin pen a kipiakkhiatna pen uh thupi mahmah hi, khasiathuai mahmah ci mai ni. Tua dingin ah kong gen zual, empathy ci-a ka gen zual pen, mi khat ama thuak pen, mi khat bangci dia, sapten a gen za, putting yourself in someone else's shoes a ci uh a. Kua hiam khat hihna pen ah nang le nang kikoih in cih dingin ah kong gen pen dan in ah, ka ta bang hi ta leh ci-in ah ngaihsutna, ka ta banga et theihna pen a munah i va om ciangin ah hong piang hi. Amau zong sia le pha le nu le pa nei hi sam, u le nau sanggam nei hi sam, tua ciangin ah pawlkhat bang zi le ta nei hi sam. Tua teng pen a zi a ta uh zong it mahmah ding, ahih kei leh a sanggam u le naute zong it ding uh, aman zong it mahmah ding. A khua a tui uh zong ngai thei, tua banah nu le pa zong ngai thei lai. Himah leh gam a dingah a lutang uh phal a, a sunga sisan lum a luan lai siah, Zomi le Zogam a dingah a kiciamna pen i muh ciangin ah, banga, kei bang va kidek zo lo kha pahpah in, nakpi takah kisak theih huai, lungdam huai kawmkawm in ah hi, khasiat tha bang hong suak kha zel in ah, tua dan in ah ka va muhna pat a kong share ahi a. Naupangte kipiakna, naupangte ka va ci kha nak a, ken bel naupangte ka ci suk mengmeng a, hi lam a ten zong nu mah hong ci uh a. Tua dan in ah a kipiak zawhna pen uh pen lutang phal, sisan tampi zong kiseng ta, a liam a bai tampi zong om ta, nuntakna zong tampi zong bei ta. Tutan a, a hiang a kizo nai lo lai. Ahihna hi ngaihsut thakthak huai ka sa a, bangteng in ah ken hi khat kong gen kong nget uh sawnsawn ahih leh, i Zogam galkapte zong naupangte in ah, ci mai ni, i Zogam galkapte a naupang pen a pat a lian pen tan in ah hi phial le zong, a diakin ah a naupangte tua training te, training lellel te, training zosa tungte cihte khawng bang zong, amau zong bangci dinga, hihkhial nei thei tham uh hi. A training uh haksa takin ah training hong zo ta uh in ah, a training hong zawh ciangin ah bang hiam cih leh, kampau a zong pau khial kha thei, gamtat a zong gamtan kha khial kha thei mah hi. Ahi hangin ah, dena ka cih mah bangin ah, itna tawh, deihsakna tawh, ahih kei leh bang a banga amau lainatna tawh, i ta mah banga etna tawh en leng khatvei deih lailai ing. Bawlkhial thei mah uh, bukim kei mah uh, mah kha unteh, a kipiak zawhna uh khatna ah i et ciangin ah maisak zo huai mahmah hi cih pen ken tuni-in ah a thakin ka gen ut a. Ei a gal a kipatin ah, inn lum lo lum a pat a Zomi a na support te, Zogam a dia na pangte tawh a galmun a dingte le nuntakna phal a kipiakhiate pen, ken bel tehpih theih gual zong hi in ka koih kei a, amau kipiakkhiatna pen thupi mahmah hi. Tua a kipiakkhiatna uh ngaihsun thak lehang, a hihkhial uh bangbang hiam omte zong Pasian min tawh ngaidam zo dih hi hang cih pen hi. Khatvei a thak a kong gen kik ut hi in cin, tua khit ciangin ah a tawpna ding lamah lut ta ni in ah, banga maisakna a kuakua pen tu tungah ken hi ka bawlkhialna khat om in ah, i omna mun ciat ah Zomi ki-it mahmah, Zogam kihuh ut ciat, nakpi a kipang ciat, ahi hangin ah, bangci ding a, na pen, sapten a story has two sides a ci uh a, tangthu in thu nih lang nih nei in ah, lang khat zazual in ah tua pen a na um pah kha in, gupci taka gum in a khat pen nakpi taka dem pah cihte pawl, tuate pawl bel hoihsa kei ing. A diakin ah social media vai in ah ci ni. Social media pen tulai in ah technology sang mahmah ta in ah, leitung pen neu mahmah ta. Hi tun hi taka thu piang khat pen minute 1 zong pai lo na leitung bup ah kizel suak thei ta in ah, a advantage om in a disadvantage zong om ka sa veve a, ken a advantage leng a phattuam mahmah mai. Minute 1, minute 2 zong pai lo a leitung ah kithehkhia in ah, mi tengteng in mass communication, tengngam tengah kiza thei, kitheh thei in ah hoih mahmah. Hoih mahmah in kithuzak tuah nading bel hoih mahmah in ah, tun hi, te hi tua hang khawng mah in ah hi technology hang kei le hi phone khawng a kei le social media cih khawng a tuamtuam. Hi hang in ah connection leitung pen nai tuam mahmah in ah manpha mahmah hi. A tua kawmkawm in ah kizang khial lo deuh ahi ta maw cih bang ngaihsutna hong om a. Ken hi khatvei mipi kikaihkhopna, mipi a thugenna zong ka gen kha zual a, numeite program ah. Social media pen zatdan siam leng pen hoih mahmah, manpha mahmah in ah, a leh lamah zatdan i siam loh kha ciangin ah, a kitawng lo diteng kitawngsak in ah, a kisia lo diteng kisiasak in ah, a thucian thei lopi in ah social media pat a, Facebook khawng ahih kei leh WhatsApp khawng ah, khat in na khat hong post sia in tua pen a gumten gupzi taka gum in, a gum loten gensia taka gensia in tua pat a, WhatsApp khawng, Facebook khawng kicia a thu gelh in kitawng tawng toto in a pen saupi tung thei mawk cih bang om ahihna hi. Social media zatdan, i Facebook zatdante, ahih kei leh i WhatsApp zatdante a bangte pilvang mahmah leng cih pen ken hi kong ngen ut mahmah a, diak a khangnote lak ahi zongin ah, bangci ding a, zatdan siam lehang, thu khat i post post mah ni, i post tek ciangin ah thu a man hia, a man lo hia cih bek kan cian phot in ah, i thalop lop ah in ah thu khat i zak ciang a, a man hia, a man lo hia cih pen tel masa lo in ah, i post khiak ciangin ah mi tengin mu ta in ah, na pen saupi kang thei hi. Tua kawmkal ah hi thu khat peuhpeuh ciang ka cih mah bangin tangthu, thu khat peuhpeuh in lang nih nei ahihna pen, hi thu pen a man mah hia, a man hia, a man lo hia cih pen kan cian phot in tua khit ciangin ah post khia zel lehang neu khat ei sungah kituahna hong om deh aw, ahih kei leh kitheihsiamna hi social media tungtawn a pat a kitottotna khat khawng hong bei deuh deuh cih pen ka lunggulhna pen hong gen sawnsawn ing in ah, Tua ban ahi, tawpna penpen dingin ah, Pasian mah a masa koih tinten ni. I haksat tawp ciangin ah Pasian kiang lo ngal tai nading thei tuat lo hi hang. Pasian tate hi hang. Zan lam zekin ah Sia Stephen Mang thugenna ka na ngai a, bom kikhia ziahzuah kawmkal lakah Pasian in hong hutkhiak dan, a hutkhiak dan, i mi, i Zomite hong hutkhiak dan cih bang ka na ngaih ciangin ah hi thupi ka sa mahmah a, tua mah bangin ah hi Manipur ah zong Meitei gal tuah lai-in ah, haksa mahmah, galdo haksa mahmah, nakpi in kipankhawm, citakin kipangkhawm in ah zong amau pen a kumpi lamte tawh pangkhawm ahih na haksa mahmah in ah, tua kawmkal lakah hi Pasian kepbitna hang bekbek tawh hi tan ah, a banga a sisate ahih kei leh, banga a nuntakna i tansate ahih kei leh, inn le lo kisusiate pen hawmthawng cihna hi lo in ah, teci mit thei kawmkal lakah Topa hong vengbitna hang liuliau in ah, hi tan tampi tak nuntakna kitan khin in ah, khua le tui, inn le lo tampi tak hong kihaltumsak mah leh, hi ciang tan ah vekah a kicimit lohna pen Pasian hong kepbitna hang bek hi cih pen ken zong ka thei mahmah a, bom a gal patin ah, drone pan ah bom hong khia un ah, ko zong Kangvai ka om laitak bang un ah, a khang a mi om lohna se tu in ah, tua lak khawng ah puak se cih bang maw. I nam sepaihte, i nam galkapte a na pang lohna lam khawng ah a bom bang a na tu se in, a na puak se in, tua pen i ate, i Zogam galkapte bang a na sukha lo cih bang zong hi lam ah experience tampi kinei in ah, tua pen bang hang hiam cih ciangin ah, van tunga kipat in ah huhna hong pai hi, tung lama kipat huhna hong pai hi, Pasian in hong kembit hi, Pasian hong kepbitna hang bek tawh hi tan kitung hi. Tua ahih manin a tawpna penpen a ka thukhit nadingin ah, bangteng i Zomite hong it Pasian nei hi hang, Pasian mah phawk tinten kawmin ah, na khempeuh Pasian i neih ciangin ah kidawh zo a, kithuak zo a, itna zong kinei a, kidawh zo kei ka hihna thei kawmin ah, Topa mah masuan in ah, Pasian mai mah ah kitulut kik in ah, pan la thak ni cih pen ken tuni a kong gen behlap nop le kong gen nop hi in cin, gen ding ci leng pen na tampi, kei na tuah kha vai tuamtuamte khawng tawh zong na tampi om kha cin, ahi hangin ah kei pen thugen kivai lo, thugen pen siam kha lo in ka sep diam na pen manlang taka sem thei, hong kisawlna peuh a tai kawikawi thei, sem kawikawi thei. Hi zaw in ah bang ka thugen dan pen hong hi liamluam sim in ah, a mat dan hong siamsak ding un ah hong ngen ing in ah, a gawm khop dan maw, a kaih khop dan pen hong siamsak ding hong ngen ing in ah, bangteng hi leh i omna ciat ah i pan theih dandan in ah pang ding hi hang. Ken hizah a na pia khin ta ka hih ciangin ah kei na khawl phot ning, ahih kei leh ken hizah a na hih khin ta, ka tha le ka zong hizah na seng khin ta ka hih ciang kei a din hun ta, ci nai kei ni, kimualsuah nai lo hi, i Zogam kila khin zo nai lo ahihna ahi, pang lai ni. Hih ci bang hun dinga pang dinga Topan hong koih zong i hi kha mawh ding hiam cih pen kingaihsun lai ni. Den ciangin ah, deih i banga i Zo, bangci dinga ka gen, ka lungsim a om zah in ah ka gen khia siam kei a. Ci nih, thu nih pen a tawpna khawngkhawng ding a khat ka gen ut om lai a. Den maban ah Zogam bel lametna sangpi nei hang. EC lama vai ahi la zo mah ni, Pasian hehpihna tawh. Nakpi takin kisakol thak ni zong la zo mah ni. Na kituak taka dingkhawm ding hi hang. Pangkhawm ni hi hang. I mimal in i kisil kha kha phial zongin ah Zomi it ngen hi hang. Zogam vei ngen le Zogam it ngen hi hang. Pangkhawm ding hi ciangin ah zong la zo kik ni, Pasian hehpihna tawh. Tua hun ciangin ah i pannate, i sum i pai thawhte, ahih kei leh tha le zong i thawhkhakte, ahih kei leh i thungetnate, thungetna i na pangnate i hawm thawh kha diam? Khatna ah. Hua ci zaw in ah na pang zaw kha leng aw cih khat i nei kha diam? Tua banah a nihna kamsiat thu in i kipawlkhop theih lohna khat, oi kei leh bang hiam cinah, banga thadah gawp, thazoi gawp khawng inah omsan mawk kha inah, bang ci dinga, thanem gawp maw, thanem gawp inah omsan mawk kha inah gal et kha lai zang inah, den ciang inah i Zogam tan leng i kisikna a lian lo khat diam? I omna mun ciatah i banga i khitui luang veve ding hi, na kisa veve ding hi. Tua ahih maninah a hun lai inah i galten, Pawi gal do i hi a, i galten ban hoih tampipi nei inah, nakpi takinah tunglama patinah bawl citakin hong bawl uh a, en zong nei sam hanga, ahi hanginah ei ate in banga do kik zo dinga a van lian a hoih, mobile lai i cihte bang nei zo i cian nai lo i hihna hi. Nakpi takinah a san thak ni. Numeite pen i sep ut leh, banga i cituamna mahmah khat om inah, i lung a lut leh, mi zong, inn sungah innkuanpihte zong thuzawh thei inah, khat pen numeite kong, numei vai a thu kigen ahihna hi. Numeite thupi mahmahna khat a kal kang zep zual ning inah, a lamdang mahmah khat pen ken ka na theih khat om inah, numeite pen inn sungah zong i cituam mahmahna pen i tate kiangah hih it o, hih mudah o cih pen, a neu lai un, a neu a patinah ci ni, a neu tung lai un gen kul het lo inah, numeite, nute pen i thupina mahmah pen, i it bawlte pen i taten bangmah gen kul loin it inah, kua hiam khat bang a na muhdah bawlin simmawh bawl lai zang leng i tate muh, amau pen a na simmawh pah uh, a na it, a na muhdah bawl pah uh cih bang om hi. Tua zah a nute pen ki banga, i tate zong ki influence zo, tua ban a dang zong ki influence zo mahmah, ki thuzawh zo maw ci ni. Inah kam khat zong gen ngai lo, mi i it bawl mahmah, i it, i ngaihnat mahmahte pen i taten gen ngai het lo inah, amah it un cih ngai lo inah it pah lian inah, mi khat kua hiam khat i simmawh bawl khak zenzen le tua bang amau zong ei sangah a na simmawh zaw un, a na mudah zaw thei uh cih bang om hi. Tua zah a numeite, Zomi nute in Topan vangliatna khat le, banga, sep theihna khat hong piak om ahihna hi, nute tha san thak dih hi hang. I hih theihna ciatah a gama a munah kuan thei lo ten zong, kuan thei om tua, kuan thei lo zong tam, a tam zaw hi ni hang. A gal pata i sep theih tampi om hi. A munah kuan theite kuan ni, a gala sem theite zong sem ni inah, i poimawh pen, i sap pen denin siamah Tawi Lun hong gen mah banginah, i zuan mah muban lai hoih tak mah kisam i hihna hi. Muban lai a zuan hanginah tampi zong a bom halin kha inah, a liam a bai zong pai inah, i si lam paninah zato inah kikem inah, hua lam gen ni ci leng bel hun hong sawt nawn lo mahmah ding, kep cih taka ko hiah, i lam kam zong na kem sam hi ung nuten maw. Inah zankim zankhang tung ding zong va kila inah, va kidawn inah, gamgi bultan banga va kipai inah, va kipua inah, zato in kitun inah, zato in tana zong buaina zeuhzeuh om lai ahihna hi, singnuai mi hi lai ci mai ni. Inah tua banah, gamdang mi cih khawng bang tawh zong thu neuhneuh om thei lai, a palik galkap mah kilawh thei lai ahihna hi, nakpi taka, pilvang taka kep theih dandan inah nuten, Zomi nuten pen kikem pen mah hi. Inah ken hua lampang kepna vai pen sep ding mah kisem ahihna pen saupi zong hong gen nawn tuan kei ning in, zankim zankhang om lo, i si lam pana, a liam, naute liam om hong pai ding om cih cianah kisak inah, i lumsa nangawn kiphong inah, kithokhia inah, kidelh inah, theih tawpsa inah na kikem hi. Tua pen ko hi takah Lamka ka na hih, Zomi nupiten ka na hih theih uh om sunsun cih ding hi a, tua bang dan khawng inah theih tawpsa inah ko zong ka pan theih dan na pang sam hi ung. Tua kawmkawm inah a thupi penpen ahih leh i Zogam la kik ding hi hang. Pasian hong om, Pasian hehpihna tawh i la kik ding hi hang. Kithutuak takin zong pangkhawm ding hi hang. Kithutuak Zomi tuakte hi hang. Tualva itna a nei Zomite hi hang. Bangci dan hiam inah i ngaihdan kibat loh man inah kisel kha phial inah, i vei i Zogam Zomi i luatna hang inah kihawm thawh kha phial ding hang zong a tak gamah taisia ding om lo. A a ki-it mahmah Zomite le Zogam a it mahmah tek i hihna hi khat vei. Numei ten zong, nu ten zong hoih takin ah pangkhawm in ah, ahih kei leh i bawl theih bang om hiam, i sep theih bang om hiam, tua poimawh a, bang a, a vanzat ding uh, i naute vanzat ding, i it mahmah i tate vanzat ding, i tate kisap pen bangci bang a pang pan la khawm a, i guan zo dih hiang, ngah zo dih hiang ci-in ah khat vei lai kha san thakin ah, i ma pang khawm thak ni cih pen, i kei in hong ngen uh ting. Lungdam mahmah in bang hiam ci a kicing lo pi a gen khak, ahih kei leh gen loh dih pi kong gen khak bang om khak leh hehpihna tawh, hi taka i ana ngai a ka thugen ana za kha khempeuh ten Zomi, Zogam ka it luatna, vei luatna sam ka hihna ah kong gen hang ahi cih hang na maisak un la, zuih tuak kha neu khat phatuam hi kong gen kha, kong gen kha ka om leh, manpha taka zang ni in ah khat le khat kitawsawn tuah in ah, khat le khat kidom tuah in ah ma pangkhawm thak ni. I Zomi, i Zogam a dingin biakinn ah numeite, i Zomi, ka Zomipih i numeite kiangah hong gen in ah hong cian hi ing. Lungdam mahmah e. Hih lai-ah ZPCC Zogam Chapter nasepna ah Women Affair panin ah tuni thugenna le live sung panin ah a nasepna khempeuh i zak tak ciangin ah thangah huai le lawphuai mahmah bek tham loin ah India gam panin ah Siamah Cingbawi tung panin ah thu manpha Zomite dingin ah i nu dinmun tawh thu hong gen in ah zaknop mahmah le thangah mahmah hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang in. Siamah nu, Siamah Tawi Lun hong gen mah bangin ah Zogam Charter siksanna kalsuanna le i Zomi movement ah KL khawmpi i nasepna i maban khat ahi. Tulaitakin ah government system tawh a kikalsuan ahi bangmah in ah Zomi bupi zat theih dingin ah website nasia takin ah a kibawl laitak hi in ah tua pen Pasian hong hehpihna tawh i mipil misiamte Topa'n zang in ah tu in ah a kiman thei ta, a kihong thei ta dinmun ah Topa'n hong puak ahih manin ah hih ciang dong thupha hong pia le hong mapi i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdamna ko masa hang in. Tua mah bangin ah hong tung ding Sunday ni a diakin ah nitumna lam a omte dingin ah USA ahi zongin ah Sunday nitak Central nai 8 le lang hong hi dingin ah tua khit ciangin ah Kawlgam lam ahih leh zingtung nai 8 ci bang, nai 8 le lang ci bang zingsang tung hong suak ding ahih manin ah tukal hong tung ding Sunday nitak tak ciangin ah chief guest dingin ah ZRO President pu ahi zongin, ZCD pu ahi zongin ah, tua ciangin ah Commander in Chief ahi zongin, hih ZPCC panin ah CFO ahi zongin ah thugenna tomkim cing hong nei tek ding ahih manin ah lawphuai le thangah huai mahmah ding hi cih zong pawlkhat kigen nuam hang in. Tua bek tham loin ah lasa dingin ah Bi Muan Ngaihte ahi zongin ah tu tunga Global Zomi Lengthe ah winner hong ngah lasiam Huaisen ahi zongin ah zaina lasakna maw, Zo Lengthe te hong khuang kelkel ding hi cih zong tua khat hih lai mun panin ah kigen nuam hang in ah nakpi takin ah lungdam ei Siamah Tawi Lun. Tua ahih manin ah hong tung ding Nipi ni nitak Kawlgam India dingin ah Monday morning ah cidam in ah kimukhawm in ah website honna ah Zogam le Zomi a dingin ah thasan in ah mapang khawm ni, takkhe Zomi ci-in ah hanlungciam khawm ni cih hih lai mun panin ah ken hong zawn hi ning ei. Nakpi takin ah lungdam ei a kuamah peuh. Topa thupha. Lungdam ei le Siamah Tawi Lun.